tikkelt tamenzut di tmurt-nneɣ, Itran useggas d tameɣra anda yuɣalen warrazen ifennanen iqbayliyen. Tameɣra-ya a wen-tt-id-theggi la boîte Free Record Sound d wexxam n yidles Mulud At Mɛemmer di Tizi Uzzu. Ad yili warraz anaẓur d tnaẓurt useggas, le meilleur album d le vidéoclip useggas, le meilleur duo d la révélation useggas. Ad yili yiwet n temzizzelt anda yuɣal warraz n la révélation de l'année i wid ad d-yufraren s uceggeɛ n les vidéos-nsen s ttawil n l'internet. I wid yebɣan ad ttekkin di temzizzelt, ad d-rzun si 5 seg waggur n meɣres ar 20 seg waggur n yebril 2022 ɣer le site www.itranuseggas.com. Tameɣra-ya ad yili akked le ministère de la Culture, la radio algérienne, l'entreprise nationale de la télévision algérienne, l'Office national des droits d'auteur, l'Office national de la culture et de l'information, l'Agence algérienne pour le rayonnement culturel, Aftis Cinéprod, Psycom Agency akked Sirocco Record. I wakter isallen, tzemrem ad ɣ-d-tsawlem ar wuṭṭun 06 98 23 01 43.